Aprang si nili YouTube channel long ke bang podan liphan kurwang thokar dom parjiriklo lasenangli thamder ke lang penta chini thaipo pan card la pen Aadhaar card koson si link ikureji labang so phothak sinili than ponikpo nangli longjong si pan card la pen Aadhaar card hini do chom pulotangti nangli link chikuri ke nang sotlo ithialam nangli pan card la pen Aadhaar card along nangli men nangli kor nangli date of birth setami isibet nangji akache prek dokok pulotangti link kuri no dangji lasenangli Computer dokan dam de pin pen tangka cepa korot re pin sita minangli hemtot lun pen ciklemik mi nangli Android mobile do pulotang ti Android mobile pen ciklemik non awi sita mi hemi hum lo pen isibak do pulotang ti la pen sita mi ciklemik mi lasi lang ponik tha la pen lang lia prang prang nili channel subscribe dik tha like pik tha tonte cheng ponona Tangte aprang sinang le mobile along Google Chrome browser doji labang so Google Chrome browser chopen ignon la sonang cheklang po la pen Ariana thu tobor ke thom do la dak ber ignon la pen aber sam chora desktop site polong ber ignon laptop to me screen sonang cheklang po la pen la search ignon www.incometaxindia.gov.in po type ra search ignon nangli tumalong first page la sonang cheklang ji ladak la wrong sign do ladak berik che rapa apply dak non la pen la po Ariana thu laging non link Aadhaar polong berik non aprang sinangli tumlong sonang chupen po pen Aadhaar number name as per Aadhaar nangli pan card a number berik non lapen Aadhaar card a number berik non nangli Aadhaar along koson si nangli men gachibima lason thodle dakta chetok inot to tangte nili aprang si pan card a number Aadhaar number sudong pen dak Aadhaar long amen chetok inang po capital letter pen sodong pen I have only year of birth in Aadhaar card nangli Aadhaar card ka fill up hot nangli aningkan si pichot polotangte ladak berik non jongsi I agree to validate my Aadhaar details with UIDAI nangli Aadhaar along nangli date of birth aningkan a chiklo aningkan bila polotangte ladak berik non sodong pen la captcha thapik non ladak ason thosi thap nang po A F R A H T labang so captcha lage anotin along sika pregi request OTP dakalilo link Aadhaar polong berik non Your request has been sent to UIDAI from validation of Aadhaar. Please check the status later by clicking on link Aadhaar headline in the home page. Tangti nili home page long dam tunang po. Dak mo son thoda first page ang jing po. La click here polong berik non. Pen number la pen Aadhaar number ko che thap nang lipo. Mo son thod lo. View link Aadhaar status ladak berik non dana check lang lo UPen is linked to Aadhaar number tangte dak nang chethanik lo nangli pan card ma Aadhaar card along link chikuriat lo lason se dak bang nang check lang lo la se chorolo nangli tum nili chiner long nang lang pot nangli tum nili chiner la bang so video nangli ning hang polotangte subscribe dik tha la pen like pik tha share dik tha Cardom